Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады наркотиктӕ уӕй кӕнынмӕ цӕстдарӕг управленийы кусджытӕ раиртӕстой колонимӕ наркотиктӕ бахӕссыны цау. Пъӕлицӕйӕгтӕ базыдтой, Дзӕуджыхъӕуы дыууын авдаздзыд цӕрӕг наркотиктӕ ахӕстоны бӕстыхаймӕ баппарын кӕй хъавы, уый. Барадхъахъхъӕнджытӕ йӕм сӕ цӕст дарын райдыдтой. Ӕрцахстой йӕ колонимӕ хӕстӕг уынгтӕй иуыл. Бынӕттон цӕрӕг ма раздӕр дӕр дӕфтытӕ ӕмӕ наркотиктӕ уӕй кӕныны тыххӕй дзуапп лӕвӕрдта тӕрхондоны раз. Пъӕлицӕйӕгтӕ закъонхалӕгӕн йӕ дзаума куы басгӕрстой, уӕд ӕм ссардтой урссадхуыз буаргъӕд. Криминалистты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уый уыд героин. Йӕ бӕрц та дыууӕ ӕмӕ ӕрдӕг граммӕй чысыл фылдӕр. Закъонхалӕг радзырдта, наркотиктӕ сисы сӕрты баппарынмӕ кӕй хъавыд, Исгӕ та сӕ ракодта ӕмбӕхст ранӕй. Ныртӕккӕ нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 208 ӕстӕм статьямӕ гӕсгӕ. Пъӕлицӕйӕгтӕ ныртӕккӕ кусынц, наркотик кӕмӕн хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцыдаид, уый базоныныл. Арӕзт цӕуынц слестгӕнӕн мадзӕлттӕ.